Olahraga terkadang menimbulkan efek yang tidak diinginkan. Pada beberapa orang, kegiatan ini bahkan dapat memicu batuk-batuk. Batuk setelah olahraga sebenarnya cukup umum terjadi. Apalagi bila Anda senang melakukan latihan kardio seperti jogging atau menjalani rutinitas olahraga yang cukup berat. Meski begitu, bukan berarti masalah ini boleh diabaikan. Batuk setelah berolahraga bisa disebabkan oleh berbagai faktor. Ada yang mengalaminya akibat berolahraga terlalu berat. Tapi ada pula yang menandakan masalah kesehatan tertentu. Masalah kesehatan inilah yang harus diwaspadai. Inilah penyebab batuk setelah olahraga. Sebelum lanjut videonya, subscribe dulu ya guys. Wajar bila Anda sesekali mengalami sesak napas dan terbatuk-batuk usai berolahraga berat. Akan tetapi, jika Anda terus mengalami kondisi ini setiap kali berolahraga, berikut beragam faktor yang mungkin jadi penyebabnya. 1. Penyempitan saluran napas yang dipicu olahraga. Apabila batuk tidak disebabkan oleh penyakit, kemungkinan besar penyebabnya adalah penyempitan saluran napas. Kondisi ini dahulu dikenal sebagai asma akibat olahraga, namun istilah penyempitan saluran napas kini lebih tepat karena olahraga tidak selalu memicu asma. Saluran napas dapat menyempit saat berolahraga atau setelahnya. Kondisi ini biasanya berlangsung selama 10-15 menit, tapi bisa pula bertahan hingga 60 menit bila tidak ditangani. Selain batuk setelah berolahraga, Anda juga dapat mengalami gejala seperti sesak napas, napas mengi, dada nyeri atau terasa ditekan, kelelahan saat berolahraga, performa olahraga menurun. Siapapun bisa mengalami penyempitan saluran napas akibat berolahraga, bahkan atlet berpengalaman sekalipun, penyebab pastinya tidak diketahui. Tapi orang yang mengalami kondisi ini kemungkinan juga mengalami peradangan pada saluran napasnya. 2. Udara dingin. Saat berolahraga dalam musim hujan atau cuaca dingin, udara yang dingin dan kering akan masuk ke dalam paru-paru. Masuknya udara dingin membuat organ ini kehilangan suhu hangat dan kelembapan yang dibutuhkannya untuk berfungsi secara normal. Udara dingin turut membuat saluran napas menyempit sehingga oksigen yang masuk pun lebih sedikit. Padahal Anda butuh lebih banyak oksigen ketika melakukan aktivitas fisik. Inilah yang membuat Anda batuk dan sesak napas setelah selesai berolahraga. 3. Keluarnya lendir dari hidung dan tenggorokan. Keluarnya lendir dari hidung dan tenggorokan dapat disebabkan oleh berbagai faktor. Penyebab yang paling umum antara lain pilek dan flu, infeksi sinus, reaksi alergi, serta masuknya zat pemicu iritasi ke dalam saluran pernapasan. Berbagai kondisi tersebut akan memicu produksi lendir berlebih di dalam sinus. Lendir lama-kelamaan menumpuk, lalu menimbulkan iritasi dan rasa gatal pada tenggorokan. Anda akhirnya mengalami batuk, terutama setiap kali selesai berolahraga. 4. Asam lambung naik. Kerongkongan dan lambung dibatasi oleh sejenis otot. Jika otot ini lemah atau terlalu rileks saat Anda berolahraga, asam lambung bisa saja naik menuju kerongkongan dan menyebabkan heartburn. Salah satu gejala heartburn adalah batuk. Gangguan ini lebih banyak dialami oleh orang yang menderita penyakit asam lambung GERD. Batuk setelah berolahraga akibat GERD biasanya bersifat kronis dan mungkin sudah berlangsung dalam waktu lama ketika gejalanya muncul. 5. Alergi. Beberapa orang lebih sensitif terhadap debu, serbuk sari, serta polusi dari lingkungan sekitar. Jika Anda mempunyai alergi dan berolahraga di luar rumah ketika pemicu alergi sedang banyak-banyaknya, hal ini tentu memicu reaksi alergi saat berolahraga. Anda mungkin akan mengalami batuk, bersin-bersin, dan mendengar suara nyaring tiap kali menarik napas bila Anda menderita alergi sekaligus asma. Dampaknya bisa lebih berat lagi karena terjadi penyempitan saluran napas. Olahraga terkadang memang memicu batuk yang mengganggu. Meski demikian, bukan berarti
Anda tidak bisa berolahraga sama sekali. Anda dapat mencegah batuk dengan berolahraga di rumah ketika badan sedang tidak bugar. Jika Anda menderita asma, siapkan inhaler sebelum berolahraga. Beristirahatlah ketika Anda lelah dan jangan memaksakan diri. Periksakan diri Anda ke dokter bila batuk tidak kunjung hilang atau disertai gejala yang mengkhawatirkan. Kita bahas apa di video selanjutnya? Tulis di kolom komentar ya guys. Jangan lupa like dan subscribe ya.